dé ó lálẹ́ gidigba. Grabi honey là ń ké sí. Ilé-iṣẹ́ intensive print wọ́n mú jáde o. Oyin gidi, oyin original tó tinú afara jáde. Èyí tí Ọlọ́run fúnra rẹ̀ dá tí kò sí àmúlùmálà nínú ẹ̀. Kì í ṣe oyin ṣúgà, bẹ́ẹ̀ ni kì í ṣe oyin ireke. Kò sí àmúlùmálà kankan nínú oyin yìí. Ó mọ́ tónítóní, iṣẹ́ rẹ̀ dá lára. Wò ó, wá ìkanra lónìí. Grabi honey, ó dára lọ́pọ̀lọpọ̀. Ẹni tí ojú ń dùn rà kí o máa la. Ìwọ tí o ní ìtọ̀ ṣúgà rà kí o máa la. Gbogbo àìsàn ló mú kúrò. Tó o bá rí i rà ó ṣoríire. Intensive print ló ń tà, ló tún pín káàkiri. A wà ní Ṣómólú, a sì wà ní ìlú Ìbàfò. Wá tìrẹ rà lónìí, yóò dára fún ọ. Nọ́mbà wa rí 080 60 72 70 91 original honey, èyí tí Ọlọ́run tí ó dá fúnra rẹ̀, ó dá lọ́pọ̀lọpọ̀. Wá tìrẹ rà, yóò dára fún ọ.